Guys, yo nang kijo yo ni jirpo ben. Kita long ler ding pian no. Si pini citong cilon jirpo hanya. Puna kimi nam tan no kayak. Ni jirpo. Ani keso. Harhat stadium nang nanya yo pini bang. Yo, ani keso. Ani sopi yo. Harhat stadium ở đây là cái ạ làng Mepik Mepik Apil. Apil Thep yo. Ani sopik yo. Hello. Non dak ladam pa yo. Arlo ko pimadang maklang maday. Ang si dambam lah ya. Jirpo bende kijui. Harap di stadium nana aja ke bang biar ding tan mama. Arlong maklang pa. Yo. Lihat lo non mang Jok tahu ya. Kali. Yo, arlo lah. Ting perang. Yo. Lopek. Ting kilo ya. Arlo lo. Jok tahu yo ke ter juga yo sih kanang nela. Kan si jok tolong ke ter bang. Yo. Ter pikan. Ui hei iya sab lo. Yo. Terpik. Karbi pesar bidim na daga. Inilah iki ngarjak lah. Yo. Upay lang pa day. Yo, udah dami ya. Kali ya, cok tawe. Hitung lihat ini. Yo. Kopi yo. Arlo sih dulu deh anak nek. Jirpo ya, jirpian cing hong lok kayak. Jirpi tumpen ang pa non. Long mana jirpi tumpen awang padai. Yo, ani keso soli. Oh my god, ani keso tadi. Yo, एकदम जुई में पिक डाक भाई साम तो फादिम बang. Sam to kan. Hilo pui. Hetan dia film bang ya. Mama lo dak nain juy long ke harga di studio ma film long. Kasi mama dak ke bang long tang an tuman de dak komen ang pitah mama da so studio long bang tuman. Komen ang pitah de. Da so studio long mama si nang juy long ma. Please pen komen ang pitah. Yo, juy me pingan sam to patim da. Nijer po yo pus do punching ki lock la jer pi ban chitong in tho sio ne bang ke ekdom boldon silo amat ne ma yo tuang ji rong ma yo ani so big kado ko ve ni video kalang kem han tame churu lo dei la so video ha video clean clip pin mande kliti me mi pin bang tum na lang dun pot
Lasi curo lo nang li tumhan lasi ni channel lo subscribe lang please subscribe kada ko beta. Cirap seroy lo nang. Yo. Lasi pini a video lansi pajut po lasi monon kibang tuji. A video next ni bang seni li vlogs wan ikbo lasi kada ko be li karbi hijan cirap seroy na. Lasi pini a video ke lansi kang tom no kada ko be phande mane. Kurang tulo lasi pini ke lapan si pililam the kijut pon de ha.